Nyob zoo, lub sij hawm no kuv yuav rov qab los tham Vajtswv tej lus uas cawm neeg txoj sia, thiab yuav los tham tej keeb kwm uas kuv twb tau muab tso ua ntej rau nej lawm, hais tias lub peb hlis ntuj tom ntej no kuv yuav rov qab los tham txog tej keeb kwm uas Vajtswv tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb ntawm no rau peb sawv daws tau hnov thiab tau paub hais tias Huab Tais Ntuj tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb tom qab peb noob neej tau poob los rau txoj kev ploj kev tuag, ces kuv yuav los muab tham ua ntu zus rau peb sawv daws tau mloog. Lub sij hawm no kuv yuav tau los tham hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, thaum chiv thawj yog mus li cas thiab tom qab xaus peb noob neej los mus li cas thiaj li muaj ntau haiv neeg vim lub hauv paus hauv ntsis fuam yuaj thiab los mus li cas peb noob neej thiaj li tau poob rau tej kev txog kev txhaum, poob rau tej kev ntsuj kev tsiv, poob rau tej kev tsis sib haum xeeb. Thov nej sawv daws ho soj qab mloog. Thaum chiv thawj Huab Tais Ntuj tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb ntawm no, lub ntiaj teb ntawm no yeej muaj dej hiav txwv thiab lub ntiaj teb ntawm no nyob tsaus ntuj nti xwb. Thaum nws tsim tau lub ntiaj teb uas nej tab tom pom nyob rau ntawm no, thaum chiv thawj uas nws tsim lub ntiaj teb ntawm no, nws yeej muaj teeb ib thiab mus txog xya. Yog li ntawd, peb noob neej nyob hauv lub ntiaj teb ntawm no, cov uas ntseeg Yexus thiaj so hnub ib thiab thiaj so hnub xya. Yog li ntawd nej soj qab mloog txhua ntxiv ntu ib ntawm no mus. Hnub ib uas Vajtswv tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb ntawm no, hnub ib uas Vajtswv tsim lub ntuj tsim lub ntiaj teb los yog Yawm Saub, Hmoob hais tias Yawm Saub Ntuj tsim lub ntiaj teb ntawm no, hnub ib lub ntiaj teb ntawm no nyob tsaus ntuj nti xwb, hnub ib nws thiaj li tau hu kom muaj qhov kaj ces tawm plaws qhov kaj tuaj, thiab nws cais txhua yam kom qhov kaj nyob qhov kaj, qhov tsaus nyob qhov tsaus. Tom qab yog hnub ob, Vajtswv thiaj li, lossis Yawm Saub Ntuj thiaj li rov qab tsim dua ib yam. Thaum nws tsim hnub ob ces nws thiaj li hu lub ntiaj teb uas nej tab tom pom ntawm no, nws tawm hauv cov hiav txwv dej ntsuab ntsuab ntawm no los. Yog li ntawd nej thiaj li pom hais tias lub ntiaj teb ntawm no thiaj zoo nkauj thiab ntsuab xiab thiab daj rhuv zoo nkauj, muaj dej thiab muaj txhua yam zoo kawg nkaus. Yog li ntawd, peb noob neej nyob hauv lub ntiaj teb no peb thiaj pom hais tias lub ntiaj teb ntawm no zoo nkauj kawg thiab. Yog li hnub ob dhau lawm, nws hu tej toj roob hauv pes tawm tuaj tag rau hnub ob. Dhau hnub ob ntawd nws thiaj li tau los mus tsim tej qoob tej loo, tej xyoob tej ntoo, ib puas tsav yam tag nrho tuaj nroj ntsuab xwb xiab li niaj hnub nim no nej tab tom pom. Nws tsim tej xyoob tej ntoo ib puas tsav yam, tej qoob tej loo tag nrho. Yog li ntawd, hnub peb uas nws tsim tej xyoob tej ntoo, tsim tej qoob loo ib puas tsav yam tag, nws zoo siab thiab nws txaus siab kawg nkaus. Los mus rau hnub thib plaub, Vajtswv los yog Yawm Saub Ntuj thiaj li rov qab tsim tej hnub qub, tej hli, tej hnub qub lub hnub uas kav nruab hnub, cia kav nruab hnub, lub hli cia kav hmo ntuj. Lub hli cia kav hmo ntuj, tej hnub qub cia ci rau hmo ntuj, cia lub hnub ziab tej toj roob hauv pes, ziab tej xyoob tej ntoo thiaj hlob tau, tuaj taus kaus tawg paj txi taus txiv. Yog li ntawd hnub tsib dhau hnub plaub lawm, txog hnub tsib huab tais ntuj Yawm Saub thiaj li rov qab tsim dua ib yam. Thaum ntawd nws pom hais tias tej xyoob tej ntoo tawg paj txi txiv ntsw hna tuaj lawm. Yog li ntawd nws thiaj li, hnub thib tsib ntawd nws thiaj li los mus tsim tej tsiaj txhu, nab, qav, dais npua teb, tsov, los mus rau txhua yam tsiaj uas muaj sia tej me ntses nyob rau hauv hiav txwv uas nej tab tom siv tab tom yoom tej tsiaj tej txhu ib puas tsav yam uas muaj sia, tsis hais tej zaj, tsis hais tej txhua yam uas muaj sia nyob hauv hiav txwv los yog nyob saum nruab nqhuab nyob rau saum lub ntiaj teb ntawm no, yog hnub tsib uas Vajtswv Yawm Saub los yog huab tais ntuj tsim. Yog li ntawd dhau hnub tsib uas nws tsim txhua yam tag nrho rau lub ntiaj teb ntsuab xwb xiab thiab muaj toj roob hauv pes zoo nkauj thiab daj rwb rhuv thiab tsiaj txhu txhua yam tiav los li nej pom daim duab ntawm no. Yog li ntawd nws zoo siab thiab nws kaj siab kawg nkaus. Yog li ntawd nws thiaj li hais tias, kuv yuav rov tsim dua ib yam. Tom qab nws thiaj li tsim peb tib neeg los mus nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no, uas yog Hmoob tej keeb kwm yeej hais tias nkauj ntsuab nraug nab los yog Hmoob hais tias nkauj iab nraug oo los nyob rau hauv lub ntiaj teb ntawm no. Nej mloog txuas ntxiv, ntu no kuv los tham li no kom nej sawv daws to taub li no hais tias Yawm Saub huab tais ntuj tsim los mus li cas. Peb soj qab mloog ntxiv mus lawm yav tom ntej, txuas ntxiv ntu ob mus.